Jotono lamsogo Dopha Hamkrai Society YouTube channel nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng tini phai sokpaijak kaisa amchaini, chini Duski amchaini Mala Kwthwi, Durga Don School gana o. Chwng o jaga phai sokpaijak chini Dopha Hamkrai Society ni kaisa worker, bo khoroksa BJP ni bo worker tongo. Boni hukbar khaimani, bini bari khaimano naslejak, bini barini mwkhwtwng thaiketwng rokno bo BJP khai hinwi obo hai hinwi silchamung tisawi thanai horo bini barini gangla rok, nanan tiya bini mwkhwtwng thaiketwng jotono samung sitra khainai rok, yakhe ba bono naslejaknai rok, obo hai khe bini barini bebak mwkhwtwng nosto khai kwlangkha ba kadulwi phuichawi. Obo hai rokno chwng tini kisa nong bwskango chwng ma tukha, kai chwng obo hai hinkai chini naidi, chini o amchaio chwng chongwi tongo je uansuk laimani, chwng kebono kebo nasle laiya, kebono kebo chwng tokhrubya ba matwi nosto khaiya khai chwng par wnglainani, obo haino chini thani kaisa uansukmung, chini society ni wngwi. Hinkhe obo hai jorabo tini horo hor thanaio swbabo jani je bono obo hai khe personal attack khai sikha, boni bagwi bo tini belai khe kha dukhu nangjakha. Obo hai hinkhe jodi tungphla laimung phainai obo hai rokbo bo kisa chwngno sai khwnakha. Nok nuk mankha na pura gangla kotor kotor bwthai thai tongmani somoi. Bo tini diboro gangla khagwi phalna hinwi phaimani jorao, obo hai nugwi bo belai khe uanajakha tei bo bini dukhuni kokrokno bo kisa sa chwngno sai bo khwnarikha. Hinkhe chwng nailainai phaidi, chini takhuk Somresh, bo khoroksa BJP ni adong tongo. Bo aboni hinwi bini silchajakmung, bini barini gangla phuichajakmano chwng tini tamungwi phuichajakhana, sabo phuichakhana, bini khuktwino chwng kisa thaisa thaini khwnalainai. Dara, tini nini o bari o je gangla rok nini mwkhwtwng hukbar khaimano phuichajak ka hinwi chwng khwnawi kisa naina ma phaikha. Hinkhe obo bobo hai rok bwtwi hai karon wngwi rok phuichakna nini sago kisa idea rok bo hai kisa chwngno sai khwnarikha de. Idea to mo personal da khaikha na party kotor da khaikha ang bo sachuk maya. Kok khai miya vote counting khaikha. Tei haka, hinkhe BJP paikha, ang BJP party khaio. Hinkhe ang ma bernai Tipra Motha khainai no. Atingwi da chajaya wngkha. Hinkhe ani gana tei khoroksa BJP khainai tongo, Somendro. Bini no wngya ani khe tamo wng. Personal dang tongkha. Mane nini khao kai tabuk personal o personal dang tongkha. Na party o da khiklai khe ang chong maya. Tabuk bo. Tamo karon wngkha. Bwswk rok nini o gangla phuichajak na? Ani oro tabuk khana se sachuk mannai mota moti kwthwi rok no tong tongo. Thwichuk baya khe borok aichuk digi rogo khaikra darona. Thwichuk baya khe thwichuk khe khana sachuk mannai kha. Baha bolai kwthwi nuk tongo, nwng bo nuk tong na. Hingke obo tini de khaijak khna na miya rogo no khaijak khna nini idea? Miya no, miya tiko tini thanai aichuk rogo no. Hor rogo obo hai kha. Hingke swkango bo nini oro je chwng khwnakha je phantok rok je nwng hukbar khaimani manwi khwnwi phantok rok jetre jadok tam phaijago hinwi abo bo kubui de khe abo khe? Amo kubui no, hai phano ang amno aswk gurutto riya. Hingke obo hingkai nwng tabuk lukurokno bo bahai kok kwchana muchung kisa. To tam kwchana bubagrano bishes khe message khainai. Omo hai khe jeswk phano nwng thansa tong nini tola borok se chaya hingkai bubagra nwng jeswk phano kaprai tongdi thansa jogo bo twi miya. Hingke chini raja haino officer chajak. Hingke ang bo totally nasle thango. Hingke ang bo rajano swlaina muchungo. Officer cha, ha chini raja haino officer chajak. ayuk sokchor maya. Hinkhe ang to ani mo bwsa bai baksa ang tihai twiphimani, ang khe jesa khe phano ani ma Donsori tongo, ang bono nerem se kwthar chai, ang jekhe phano omono, omoni result marinai. Ani bisas ma Donsori no. Hinkhe tabuk nwng lukurokno khai bobo hai kok kwchana muchung? Lukurokno kwchana muchungo party jotono jan jan odhikar gonotontro o jotono khainai. Kisa thohom dodom tonghlainai no, keni ke property no nosto ta khaina ta thangdi, kaisa property no tisanani onek jora nango. Aswk no, hambai. Hingkai, emni khai nwng to onek hachani phai khai phaio. Hingkai sudu nwng gangla simi khaiya, tei kwbangma rok manwi rok khaio. Hingkai abo rok khai norok bahai wngkojak? Abo rok khai tei bad baki nini? Tei bad baki motamuti thikno tongo. Sudu ani tabuk wngko phol manwi tongo. O gangla. Gangla tabuk saiman tongo. Motamuti dam tongo. Tola tongo, mano 80 taka o tongo. Hingke ani motamuti ang manwi tongo 20 kg hinwi moto man tongo. Tabuk thas thaichuk yago. Thaichuk yago 50 kg ang o kuthak chikon chikon kani yo. Hingke amo bai iko tei tamsa ani songsar choli wani asa mani ang asa puron wng yang tongkha ta. Nwng gangla ni bade tei tam tam? Gangla ni bade ani mogoram tongo, hingkai moso kaijak tongo. Ke moso rok khe kunu wngliya moso? Moso kunu wngliya. Abono ang hina muchungo, sana muchungo. Bubagra kisa nini tolani borok rokno kisa nwng message khaijadi, atwi ta khaidi hinwi. Chwngbo bubagrano hamjakgo, chwngbo Debbarma no. Chwngbo bukung bara no. 19 dopha no khopjago. Chwng BJP khaikha, chwngno wansa no hamjago hinwi wngkha baio. Jani ni hamjakmani jani ideology. Aswk no sana muchung. Acha, hambai.